Halo, kali ini aku akan share tutorial boho makeup look. Oleskan pelembab ke seluruh bagian wajah secukupnya, lalu ratakan. Lalu oleskan juga foundation dan aplikasikan dengan beauty blender. Pastikan foundationnya rata di setiap bagian wajahmu. Ambil sedikit bedak tabur, lalu ratakan dengan halus. Bagian paling penting yang harus hati-hati adalah menggambar alismu. Bingkailah alis sesuai bentuk wajahmu. Lalu, warnai bagian dalam dan luar. Primer kali ini, aku memakai NYX Jumbo Pencil di bagian kelopak dan bawah mata. Tap, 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 ratakan dengan halus. Pertama, aku memilih grey untuk kelopak dalam dan bagian garis mata. Dan tambahkan warna coklat untuk membingkai kelopak. Terakhir, aplikasikan warna merah di bagian ujung kelopak luar dan bawah mata. Pakailah eyeliner pensil warna hitam untuk membentuk efek agar mata lebih tajam. Untuk atas mata, aku memilih spidol eyeliner dari Mizu. Sebelum memakai eyelashes, jangan lupa aplikasikan maskara untuk atas dan bawah bulu mata. Untuk boho makeup look, pilihlah shimmer blush. Bingkai bibirmu dengan lip liner, lalu warnai. Dan untuk bibir yang ingin terlihat lebih penuh, tambahkan lip gloss di bibirmu. Last but not least, aku tambahkan aksesoris. Thanks for watching. Jangan lupa subscribe ya.